Allar bonda ólore ogona neemot dan goijjé. Goni no fare de hídun neemot ól di. Hér bútore goni no fare de lamba cura buzáite saile cúdu ín hoite hoite thaim fure zaibo, ín to kitta. Ogona neemot di héddur hoó na. Ogona neemot di de hotá gán añí edde ono no hoileyó, Allaye Kuran Córif maze hoór, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Ó añár bondagon, onora duniyar zogotor manúic beggúne mili zodi Allar neemotor, Allar diya neemotor gonto só de óile goniyóre borai no fariba. Hédun neemot Allar zaate pake dan goijjé. Ín biccác lane? No matuwa, hodún maincé biccác no gore, gaibi hotáre biccác gorónor nam óilde iman. Endilla biccác afuinna andekká maze biccác goille, yíanor maze kamiyabi asé. Hárocid bacca bóle, Hárocid bacca hodún fuinno no uggúa. Híbar bouwor nam óilde Zobeda Hátun, beci dindar nekkar maiyafua, bacca yíattú nekkar. Íba bacca de asá, Hárocid bacca, dine fottí din 200 rakát nofil nomaz foittó fare. Subhanallah. Hodin? Cékul Asar rahmatullah alaihi lekíbo, 200 rakát fottí din, fottí din nofil nomaz foittó. Mamuli hotá noó. Baade sói baade 200 rakát nofil nomaz fori fare de óile, añára ho rakát aní fori, asóror nomaz forai, sunnot zai za, hamat kó na, dua dikká iye. Hoó né? No matuwa. Ín eçé asé de, ín baade Ali de 200 rakát foittó de. Ek dine 200 rakát. Tuáñra endilla hoóñtte zindigi bór miliyóre honódin foijjó na 200 rakát? Foittó dinor hotá bad do na. Allah taala añáráre din illa Allar ebadot ola kodor goríbolla toufik dan gorouk. Bou zamai duní zon bóle baári. Hone hone? Asóror fore ke beraibálla nili diri bou zamai duní zon, hoçé manúic zon nai de uá, sagoror hañsar maze ikká boiyat tiyar háibo, ekká saibo táibo. Nili de ere ekká ekká aste aste háñçer, saá de ere uggúa fagola hoó, Bahalule Mojnun. Bahalule Mojnun bóle ere sagoror hañsar maze boi, balur bútore théng golai diyóre burir gólana de sinó né? No matuwa, fuainde kéla de, théngor fataror meçi hodún engori top top gori sibi sibi doro gori ora, hono doro sibi há nai, asté gori théngor fatar niyalai felaile, ere uggúa ful no? No matuwa, burir gólana hodún, meçi hodún engori sibi sibi ore, ere uggúa buijja, uggúa buri, engori tái de kéla de fuainde. Engori engori bóle Bahalule Mojnune burir gólana. Hotá buijjó né hozane? Hétunor maze Harun Rashid bacca loi bou loi zar, bacca age age, bou ekka durat uijje, mikká hoddúr fise. Sai sai zedde hono manúic zon nai. Assalamu alaikum. Bahalul, ere keén goró? Bahalule juab diye, "Walaikum assalam." Ere keén goró de? Hóde ere gór banaidde. Hóde gór ín kettú meçi gór hodún kiyólla? Ó besi bolla. Tui besi kiniyóre keén goittó? Hóde entú honó uggúa maincé ekkán gór kinile Allar zate pake manúic ibáre jonnotor maze ekkán bilding dan goribo. Bahalule hoódde. Fagol óiye, fagol óiye hotá. Ó ki dor? Hóde ekkán 1 tiya. Ekkán gór ho tiya? 1 tiya diyé de loibolla razi no, meçir dola uggúa, yían maze engori thakkara maili motor bañsi de hontú hoçé zaibo. Yían kiniyóre laf fán ki asé? No kini. Hotón fore bou aiyér dua, bou lof fai, "Assalamu alaikum, ói Bahalul Mojnun. Hé, one keén goródde ere?" Hóde añí ere gór banaidde. Ki keén goittí? Hóde ín besi bolla. Ki dor? Hóde ekkán 1 tiya. Tui ín kiniyóre keén goribo de, kiyólla kintam? Hóde entú honikka ekkán kinile Allar zate pake manúic ibáre jonnotor maze ekkán gór dan goribo, bilding dan goribo. Bou tiya uggúa diyóre gór ekkán kini félaiye. Bacca agottú giyói íba koros goríyore hoddúr. Ela górot zaiyóre bou zamai duní zon foóñiccói. Ratiya gúm no giyé, ere Harun Rashid bacca hábor maze dekédde, Allar zate pake hácoror mat kaim goijjé, ere bibinno dóronor jonnotor kuthá hathi ikká ikká gure ture saá dekér, ekkánor maze dekédde, yían óilde Harun Rashid baccar bou Zobeda Hátunor jonnotor bilding. Leká dorzar maze. Ó mare, yían de añár bou. Hé, hoi duñri goilté sare bóle bouwor gór dua. E, feresta hóde hoçé gelo. Hoi ki, yían añár bouwor. Tor bouwor góror maze tui guli no faribi. Tor bouwe guli faribo de. Hotá buzí faijjó né hozane? Ekzonor góror maze arekzon guli fare né? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu bóle, zai jonnot ekkán banaiye ni. Nobi aláihissalam hábor maze dekédde jonnotor bilding ekkán Hozorot Umaror nam asé. Golim boi niki? Nobi alaihissalam hoódde bóle, "Ó mare, Umar no ne?" Bicác goijjé manúic. Kenne kengori hoó zane? Umar rodiyallahu taala anhu dhoraiyóre no golo bóle. Binna hoódde bóle, hoódde, "Umar, tuáñlla jonnotor bilding ekkán Allaye banaiyé ni? Hoódde tuáñr nam leká asé ni? Goitto sailum ni?" Tor hoódde jozba gairotor báfiyóre hoódde, "Añár góror mazé aññí no goitto tui kiyólla goilló?" En hoibá bóle hoódde tor gairotor báfiyóre hoódde boi goríyóre no golom de. Hoódde, "Ya Rosulullah, أأغار عليك؟" Hoódde, "Aññí duniyar maincólla gairot goillé gorí diri. One Allar nobilla bóli aññí gairot gorim niki? En ken no goríle ya?" En aró ulda cekayot goijjé. Hotá buzí faijjó né hozane? Duñri goilté sar honna. Ere tade dorban asé. Ei, no faribá. No goilló. Tam fai giyé de, inna lillah. Ó mare. Elak hotá toskara no óiye né? Hoódde bou, tui bouwore hoódde tui ki Eilla hoódde aññí ballottu hailla tiañ diyóre hoódde jonnot ekkán kinní. Hétolla diyé de hoólla Allar. Ó baade hoódde aññí hísab goijjí de, hoóla yar jonnot ín keitto buli hoó, aijja asóre hoódde abbar za gorí aññí ekkán kinním buli. Hotá buzí faijjó né hozane? Tarfor din asóre hoór abar bair giyé bou zamai duní zon. Óde óde zaite zaite hoddúr de honíkka mazé tuáñi no fa, balul hoóre luhai giyé goi. Guitte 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 balulore abar lot fai, "Assalamu alaikum." Balore keén goródde hoódde, aññí gór banaidde hodún meçir gór. Kiyólla hoódde bisibolla, tin keéttolla aibó din, keén goríbo din liyóre. Hoódde hon Allar bonda ekkán ki loile, Allar zate pake jonnotor maze ekkán bilding dan goríbo. Hotá buzí faijjó né? Hoódde ekkán ki do? Hoódde ekkán 1000 tiañ. Ó goto hailla de tiañ así. Hoódde inde andikká hotá, aijja aijja sai aiccé suntu. Etolla dam bari giyé de. Iman bil gaibo etebar asé de. Hailla de tiañ accíl de, andikká hotá accíl. Aijja raitta sai aiccé de tin one tui. Etolla 1000 tiañ óiye de. Mui wah, subhanallah. E andikká hotá zin Allar zate pake Kuran Corif maze hoiye, Hadis Corif maze hoiye. Inore Allar hotá, in soitto de hotá gán, Allar nobir hotá, soitto de hotá gán. Ulamaye keram ókkole zodi hoó de inore biccác gorí amol gorí de óile, Allar zate pake jonnotor bilding dan goríbo. Subhanallah. Fariyum né inshallah? Hétolla añára amol goríbolla cesta gorí. Allahu Rabbul Alamine añára zedún manúic así, beggúnore ei Kuran Corifor somman goríbolla, Kuran Corifor ehteram goríbolla, Kuran hádisor hotáre buzíleyó no buzíleyó amol mani loibolla, amol goríbolla, Allar zate pake beggúnore toufik dan goró. Hotá gom gorí buzí faijjó né? Uggwá hádis, uggwá háfez sáb diba banaiyé, híbar sombonde kissú fozilotor hotá hoi. عن علي رضي الله تعالى عنه, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu formadde, من قرأ القرآن فاستظهره وأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu bornona gorédde. Hozorot Ali hoile no sino niki? No mate. Iba huzur alaihissalamor ki? Há? Huzur sallallahu alaihi wasallamor foila cúrur moidde sañsta bái gura táki dile. Yar fore zaire Allar nobir sáhabi óiye, tarfore tin lombor zamai óiye, sair lombor moidde Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor janocin, sair lombor kholifatul muslimin óiye. Mane, zibar hobor hoçé Bogdad Corifot. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu khelafot Modina Corifot no goré. Hoçé goijjé de Erakor Bogdador moidde ere Darul Khelafa banai. Hotá buzí faijjó né? E Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu bornona gorédde hádis corif, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, ze hono Allar bonda, iba musolmanor morot óile uggwá, maiya óile uggwá, Kuran Corif foribo, Kuran Corif foriyóre abar mukosto yad goribo. Keén goribo? Mukosto yad goribo. Mukosto goronor fore abar halal, Kuran Corif maze zin halal hoiye, inore halal hísabe mani loibo. Zin haram hoiye, haram hísabe mani loibo. Ortát Kuran fori baade Kuran mozid nizor amolore banaibo. Híndilla gori zodi soille de óile, Allar zate pake híbare jonnot dibo de dibo, dibo de dibo. Híbar attiyo sozon gucthir bútottún en 10 maincóre bóle basi basi jonnotot nibolla. Ze 10 maincóttun guná goitte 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 jahannamot zonnan wajib ói giyé goi, e dóronor 10 maincóre basiyóre nizor fuañri jonnotot nibolla Allar zate pake ibare fawar diyaró basiyóre jahannam wajib óiye de, e dóronor 10 maincóre sufaris gorí jonnot dan goribo. Hotá buzí faijjó né? Allar zaate pake híndilla fozilotin hásil goríbolla beggúnore toufik dan goró. Gom gorí buijjó né onora?